Hnub no na, hnub no kuv mus cuab noog na, mus cuab pem lub roob uas cov luag liaj no lawm sab nraud na. Lub sij hawm no ces nws twb yog 6 moos txhais na, 6 moos 30 na. 6 moos 30 no ces kuv los tab tom yuav los mus tsev na. Kuv siv rab phom no tua noog tau 10 ntau tus, tsis loj ntau na. Ho hnub no cov noog uas kuv cuab hnub no ces yog cov no na. Cuab hnub no tau cov no, cov no peb saib mas kuj tsis ntau luaj twg tab sis mas ntau lub taub hau na. Muaj 63 tug na, kuv cuab tau 63 tug no. Tab sis mas nws tsis yog noog loj, rau qhov peb cuab ntau dhau ces nws yog noog me, peb cuab noog loj ntau dhau lawm ces tshuav noog me ntau xwb na. Ib txhia tab tom, cov noog no ib txhia tab tom muaj qe na, yuav ntes na. Muaj tus no na, tus no na, tus no ces raws peb pom no na, muaj ib lub qe na, ces muab ris ris los ces nws tawg na, nws paim, nws tawg pov tseg lawm. Ces txhais tau tias lub caij no noog tab tom ua nyuaj heev na. Noog tab tom ua nyuaj ces ib txhia no yog kuj yog tus puav yog nyuaj thiab na. Kuj mag kawg thiab na, tab sis mas thaum kuv mus cuab no ces vim kuv ib leeg xwb no ces kuv tsis thaij rau peb saib rau qhov lub, peb cuab zias ntoo xwb no ces nws yuav los heev tes no, yom, ces yuav nplaum ub nplaum no tsis zoo thaij no ces kuv tsis thaij. Ces zaum no mam thaij rau peb sawv daws saib na, npaj siab nqa mus ua hmo na, tib co ntxim qab xwb ntag na. Theeb kiag daj daj mas mov nplaum ntxuag thiab mas muaj ceem tag nrho ntag. Noog no, cov noog toj siab na, ntau yam na. Hauv no ces nws muaj ob peb yam noog na, tsis yog tib yam xwb, ntau yam na. Kuv cuab mag no ces kuv muab dob du du li raws qhov peb pom no, los ntxov tsev ces cia li muab hlawv, muab coj los tseev zoo ces coj los noj xwb ntag na. Ces npaj siab na, zaum no ces kuv yuav mus tsev ces kuv mus kiag qhov no rau tim lub tsev no, raws qhov nej pom no puag nram no na, mus qhov no puag nrad lawm na. Npaj siab peb ua ke mus na, kwv tij. Tam sim no, tam sim no kuv los raws txoj kev nej pom no na. Raws txoj kev nej pom no yuav los mus qhov no mus tsev na. Mus qhov no lawm nrad ces mus nyob 4